He hōtaka e whakahanumi ana i te mātauranga mō te maramataka Māori, te hākinakina me te pūtaiao kia toitū ai te tirohanga Māori i roto i te marautanga o te kura. Ko Waka Taiao te ingoa o tēnei hōtaka, ā, ka māhorahora haere atu ki ngā kura puta noa i te rohe o Tāmaki Makaurau. Anei rā te pūrongo a Crystal Lee Brown. Tuia ki te rangi, tuia ki te whenua, e rongo ai te pō, e rongo ai te ao. Nā, ko te taiao, ā, ko te maramataka, ko te maramataka ko te taiao. Koirā te kaupapa mātāmua hei tā tēnei tohunga tātai arorangi e toro atu ai ngā taonga a kui mā a koro mā ki ngā ākonga nei. Ka mōhio ngā tamariki a te wā, e mōhio ai rātou ki te tirotiro i te rangi, tiro ki te whenua, hakarongo ki ngā tangi a ngā manu, tiro ki te moana, ngā terenga o ngā ika, ka mōhio rātou i ngā takahuringa o te ao. Hei tā Mākiha, he hiahia nui mō tēnei momo hōtaka. I kōrero mai ētahi o ngā kura kaupapa Māori, e kī mai horekau ā rātou nei whare rūma pūtaiao hei ako i tēnei me te pūtaiao. Ka tirohia e mātou kia. Tētahi waka me taea mātou te hari ki ngā kura, ā, mā reira ka hakaurua ngā, ngā akoranga. Hara ko te akoranga mō te pūtaiao Pākehā, engari te akoranga mō te, te pūtaiao Māori. Nā Mātātoa tēnei kaupapa i whakaara ake, nā Te Puni Kōkiri te pūtea tautoko. Hei tā te Tari Māori, he rautaki tēnei kia kore ai ngā taonga o ā rātou mā e ngaro. Ā, ko te komititanga tēnei o te ao Māori tahito, ā, me te ao hou, ā, tēnei, ā, te haere ake nei, ko te Muriwai, arā, o te pakeke nei, o te koeke nei, me ōna mātauranga huhua, ā, me te whakatipuranga o nāianei. Koinei ngā momo mātauranga e waimeha haere ana, ā, me kore noa e tūpono ā tōna wā pea ka mimiti, nō reira, ā, he rawe ki au te whāngai ēnei momo mātauranga ki aku tauira. Hei tā Mākiha, e whawhai ana rātou kia manahia te mātauranga Māori e te Tāhuhu Mātauranga. Te mea nui kia uru atu ēnei momo akoranga ki roto i wā tātou kura katoa. Te pakanga nui kei te ki te kāwanatanga kia whai hua ai ngā tamariki e ako ana i te mātauranga Māori i roto i te ao pūtaiao kia whiwhi tohu ai rātou i raro i ngā kaupapa o te NCEA. Kia toitū ai te mātauranga Māori i tēnei ao hurihuri. Crystal Lee Brown, Te Karere.